bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djabièrnè 31 di januari. Ami ta Angie Dirks i nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, simposio organisá pa Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten a enfoká riba retonan ku pais Karibe Hulandes tin spesialmente mirando e efekto ku gobièrnunan tin riba ekonomia. Ademas, Aruba Conservation Foundation huntu ku partnernan lokal a lansa e dokumentario Turning the Tide. Filmá durante un periodo di dieseis luna, e dokumentario ta kapta e restaurashon di diferente parti di nos naturalesa úniko na Aruba. Tambe, señor Mauricio Boekhoudt a lansa su buki titulá Idor and Others, tokante historia di Aruba su aviashon den añanan diesnuebe bintitres pa diesnuebe sinkuenta. Ademas, despues di basta preparashon, tres árbitro di Aruba ta logra subi riba e lista internashonal di rèfrinan di FIFA, un logro eksepshonal pa Arubaanse Voetbalbond. I den internashonal, presidente Donald Trump i presidente Nayib Bukele a yega na un akuerdo pa traha huntu riba un solushon struktural pa e situashon migratorio. Prome Minister demisionario Sra. Evelyn Wever-Croes ta na Kòrsou kaminda lo atendé un simposio organisá pa Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten. Durante e simposio aki Prome Minister lo topa e mandatarionan di Kòrsou i Sint Maarten i lo diskutí temanan relevante manera ki efekto gobièrnunan tin riba e ekonomia i hopi mas. Organisá un simposio riba e footprint of government on the economy, e efekto ku gobièrnunan tin riba ekonomia di Aruba i pa esaki ami ta invitá e Prome Ministernan di Kòrsou i Sint Maarten tambe. Mi ta atendiendo e simposium aki i despues tambe un enkuentro ku e Prome Ministernan di Kòrsou i Sint Maarten pa asina nos por toka diferente tema ku ya kaba ta pendiente di basta tempu ku nos tin ku atendé. prinsipalmente e posishon di e paisnan den Reino, e desaroyonan nobo den Reino, kon nos por traha mas ku otro. Durante di e simposio di awe nos lo skucha mas kiko ta lokual ku ta e rekomendashonnan tambe pa ku desaroyo ekonómiko i e ròl ku gobièrnunan mester hunga den esei. Esei ta algu ku pa Aruba tambe ta hopi relevante. E promé tópiko tabata ta kon sostenibel nos sistemanan di seguro sosial ta. Ku hopi orguyo mi por a weita ku Daniela van der Berg di Centrale Bank di Aruba ta esun ta hasi e presentashon i a elaborá riba e sistemanan di Aruba di AOV, pues di penshun di behes, i di AZV. I e diskushon ta bin despues tambe ku enkele bo tin a ne konklushon ku Aruba, Kòrsou i Sint Maarten tin e mesun retonan. I si di bèrdat nos kier sali afó nos tin ku traha mas huntu. Un di e puntonan ku bo a trese padilanti ta ku mirando ku kada bia nos ta hayando ménos yu, nos tin un populashon di esnan ku ta birando mas grandi, ku kada bia ta bira mas grandi di esnan ku ta hóben. I un sistema di penshun di bihes i un sistema di seguro di seguro médiko, AZV, ta konta hopi ku e populashon ku ta aktivo i trahando ta esun ku tin ku karga i paga e premionan. Pa asina ora ku bo tin un edat mas avansá bo por probechá di e penshun di behes i mas di e bo por bisa e seguro médiko. I esaki ta un reto na Aruba. Un solushon ta mas migrashon, pero migrashon di personanan mas hóben òf manera ku e presentashon a kaba haya mas yu. Ambos ta keda temanan ku nos tin ku papia hopi di nan. Nos sa tambe ku Hulanda ta poniendo preshon riba Aruba, Kòrsou i Sint Maarten pa revisá e sistemanan i mira kon sostenibel nan ta. I di kinan un konklushon ta ku boso no por solushoné. Un kos sí, na Aruba nos tin hopi benefisio dor ku nos ekonomia ta kresiendo asina bon. Nos espasio finansiero ku nos a traha ku tur e surplusnan tambe i esei ta pa yuda nos pa yega na solushonnan den futuro. I awe mainta a tuma lugar locual ta trata Conseho di Minister di Reino y como tambe Conseho di Minister na Hulanda. Durante e reunion a atende algun punto di agenda cu a ser aproba pa e nombramento di señor Herbert Kunst como representante nobo di Hulanda na Aruba, Kòrsou y Sint Maarten. Siguientemente Secretario di Estado Solt Sabo di Digitalisacion di Relacion di Reino ta elabora riba e reunion cu a tuma lugar awe como tambe decision importante pa hermana isla Boneiru. We hebben vandaag een nieuwe Nederlandse vertegenwoordiger in Aruba, Curaçao en Sint Maarten benoemd. Dat is de heer Gerben Kunst. Die is voorgedragen voor die benoeming. Hij is directeur internationaal beleid bij het ministerie van Onderwijs, Cultuur en Wetenschappen. En in die rol heeft hij ook een relatie met de eilanden op kunnen bouwen. Waar ik blij om ben, en dat heb ik vandaag ook naar voren gebracht, is dat het relatief korte tijd is geweest om iemand te vinden. En ja, hij start ook binnenkort. Dus we hebben daar een persbericht. Ja, als het goed is, hebben jullie dat persbericht inmiddels ook ontvangen. Hij start op 15 mei. Maar al die details die staan ook in het persbericht genoemd. We hebben een besluit genomen over de garantstelling voor MKB-ondernemers voor de kas. Want die hadden we nog niet. Dat heb ik gedaan samen met mijn collega Dirk Beljaarts. Die is de minister van Economische Zaken. En we gaan binnenkort een regeling openstellen. We gaan een regeling openstellen na een te volgen procedure nog, die het makkelijker maakt voor de MKB-bedrijven om geld te lenen. En daar ben ik heel blij mee, want dit sluit ook aan bij een van mijn prioriteiten als het gaat om zelfredzaamheid en economische ontwikkeling. Ik denk dat dit wel een belangrijke stimulans is. We krijgen echt eerst nog een internetconsultatie. En daarna is het doel om na de zomer de regeling in te laten gaan, als alle landen ermee hebben ingestemd. Dus dat is mooi nieuws. Nou, we hebben nog meer mooi nieuws. De regio-deal voor Bonaire is er vandaag ook doorheen gekomen. Akkoord verklaard binnen de ministerraad. Dat liep via de minister Mona Keizer. Die is minister van Volkshuisvesting en Ruimtelijke Ordening. En die heeft dus die gelden beschikbaar gesteld voor de regio-deal. Voor Bonaire betekent dat 13 miljoen van een totaal van 244 miljoen die we over alle gemeentes in Nederland hebben verdeeld. Niet elke gemeente heeft er profijt van. 16 regio's. Ja, 16 inderdaad maar. Waaronder ook voor Bonaire. En ja, wat nu moet gebeuren is het uitwerken van afspraken in deze. En de Bonaire heeft zelf aangegeven de komende jaren te willen investeren in onder andere een multifunctioneel centrum, gebiedsontwikkeling, bereikbaarheid en verduurzaming van scholen, openbaar vervoer en logistiek. Dus dat is echt heel mooi. We gaan hier ook hard mee aan de slag. Ook vanuit Nederland, daar waar de ondersteuning, Europees Nederland, daar waar de ondersteuning wordt gevraagd. Dan waren dat de punten die we hebben besproken binnen de Rijksministerraad en de ministerraad. Y ora nos bolbe, Prome Minister a haya un bista di perspectiva economico pa aña 2024-2025 for di Directie Economische Zaken. Tambe comerciantenan uni ta adverti cu e prijs di productonan lo sigui subi si gobierno y banconan no yega na un solucion pronto. Nos ta back aki rato, keda cu nos. Download Aruba Health App pa mi tin control riba mi salud. Haci mi bida mas facil, oh, oh, oh. Cu Aruba Health App, afspraak digital, via app cu mi dokter di cas. Eh, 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 eh. Download de app pa mi salud. Haya conseho di biaha di mi sintoma via app. Aruba Health App, mi salud den mi man tur dia. Aruba Health App, mas control y goza mi bida. Aruba Health App, un miho cuido, un miho salud. Mi salud den mi man. Aruba Health App. E koi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wòrdu nèchi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak! Eso! Onderlinge Hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Boom! We sit on the road, this carnival we got to link up. People come together, everybody hands up. Link up, den carnaval 71. Link up, link up, Seita conectando. Recientemente, Prome Minister Sra. Evelyn Wever-Croes a haya un presentacion di Directie Economische Zaken, Handel en Industrie riba e perspectiva economico 2024-2025. E mandatario a indica cu a mira un crecemento substancial di 2.6%, mas halto di loke a tene cuenta cune inicialmente. Recientemente, Departamento di Asunto Economico a recalibra e cifranan di crecemento economico y nan ta premira un crecemento di nos GDP aun mas grandi cu nos a spera. Pa 2025, e crecemento economico ta bay ta 3.9%. Esaki ta un suma substancial mas halto cu nos a tene cuenta cune inicialmente, e ta 2.6% mas halto cu nos a tene cuenta cune. Esey ke men cu pa e aña aki nos ta spera mas entrada cu a premira den prome instante y esey ta trece cune tambe cu tin mas espacio financiero pa por haci e inversionnan of otro tipo di decisionnan cu por wordo haci e aña aki. Awe mi a ricibi un presentacion di Departamento di Asunto Economico di e crecemento aki y mi ta semper hopi impresiona n'e forma con nan ta haci'e y naturalmente e ta un bon noticia cu nos tin cu comparti. Un otro punto cu nos a mira of cu nan a presenta ta cu e crecemento economico ta induci pa nos crecemento di nos turismo. Turismo ta biendo hopi bon na Aruba y esey ta algo cu nos ta agradecido p'e pa tur hende cu ta labora den e sector akinan. E ta resultado di un vision, un vision ambicioso, un vision responsabel y e ta resultado di e trabou duro cu ta worde haci na Aruba. Un biaha mas lo yuda e aña aki trece mas espacio financiero, mas desaroyo economico pa asina nos por cumpli cu duna bek na comunidad manera cu mester tuma lugar e aña aki. Tambe tema di inflacion a wordo trata. Inflacion ta wordo premira cu ta keda riba 1.7%. Inflacion ta un problema rond mundo, tur caminda bo tin e problema di inflacion y aki na Aruba tambe. Nos inflacion keto bay ta mas abou cu region, e ta mas abou cu Merca, e ta mas abou cu Hulanda y e bon noticia ta cu e no ta bay sigui crece. Ta tene cuenta cu cierto factornan cu por hisa inflacion, otronan cu por baha inflacion y nan ta premira cu ta wordo, ta keda manteni riba e nivel aki nan. Cu esaki, mi mester bisa cu e ta mustra cu 2025 ta bay ta un bon aña un biaha mas. Turismo ta bay ta e driver di nos economia, nos economia ta sigui crece y e crecemento ta un crecemento substancial. Cu bon noticia aki, por ehempel, nos por trankilisa esnan cu ta preocupa cu si, por ehempel, e rebaho di belasting, e rebaho di tarifa di inkomstenbelasting cu loonbelasting, ainda tin algun hende ta preocupa cu si tin placa p'e. Cu e noticia aki, nos ta confirma cu tin suficiente espacio financiero. Si bo wak nos cifra di surplus, mi ta papia di deficit manera antes, pero surplus, Aruba a premira un surplus di 1.8% pa e aña aki. Nos a bisa, ok, tin suficiente espacio, e norma ta 1, e ta 1.8, y pesey nos a baha tarifa di loonbelasting cu inkomstenbelasting, y awor aki na e surplus ta na 1.5%. Ke men ainda ta 0.5% mas halto cu 1% manera ley ta prescribi. Ke men rebaho di impuesto di loonbelasting cu inkomstenbelasting, tin suficiente espacio financiero p'e, ta keda un surplus y un surplus ainda mas halto cu bo ta mira cu ta necesario pa ley. Y pesey mi ta lamenta e comentario di lider di oposicion, Sr. Mike Eman, cu ta bisa cu e rebaho di belasting no ta bon. El a bisa cu ta bay elimina e rebaho di belasting, ke men ta pone tur hende paga mas belasting, pasobra e ta kita di e placa cu e lo tabata tin mester pa hisa pensioen cu 700 florin den 100 dia cu e drenta den gobierno, si e drenta den gobierno. Anto, mi ta kere cu esaki e no ta na su lugar, pasobra cu e rebaho di belasting aki a costa, bo por bisa rond di 20 miyon florin. Esey ta e costo cu e ta door di rebah'e. Pesey e surplus a baha tambe bo por bisa di 1.8 pa 1.5%. Pero locual señor Eman kier bin cune, aumento di 700 florin den 100 dia, ta costa 180 miyon florin. Ke men bo no por bisa cu pasobra a usa 20 miyon pa baha e tarifa di belasting di 28 mil ciudadano di nos pais, a stroba bo den bo plan pa gasta 180 miyon. Mi recomendacion na señor Eman ta, drenta den gobierno, traha pa crea bon espacio financiero, anto ora bay cumpli cu bo promesanan. Pero no tuma otro hende na malo, cu ta tuma decision, cu ta den beneficio di 28 mil ciudadano, cu no ta pagando e belasting aki mas, di cual 17 mil pensionado. E decision di rebaha e belasting ta un bon decision. Mi ta hopi orguyoso ku nos gabinete a logra hasiele. Nos ta ketu bai den surplus. Nos surplus ta ainda mas haltu ku loke lei ta preskribí, ke mi no por tin nada ku ta stroba esaki mas. Espesialmente ku e sifra di kresementu ekonómiko ku awe mi a komprondé ta bai ta pa e aña akinanan asina positivo, no tin nada ku por kambia esaki bèk. Frans Ponson, presidente di Comerciantenan Uní a duna un conferencia di prensa splicando cu ta premira cu lo tin mas subida riba tur producto den comercio e lunanan binidero si gobierno y banconan no yega na un solucion pronto. Na Aruba, mi ke enfatisa e koki, no solamente nos no mag kobra credit card awoki, pero dor ku gobierno no a regla e ley aki, E debit card di e pueblo a bira casi e suma di e credit card. Ke men nos no por ni cobra e credit card na e turista, pero nos debit prijs, dor cu na Aruba si nos no a proteha e consumidor, a bira casi mesco cu credit card. Mi ke splica bon, very kort, kiko esaki ta significa. Si mi ta kere comerciante mi mester sinta cu Bank Association, mester sinta cu e banconan, Tin ku bai sinta ku gobièrnu hopi lihé pa bin ku un solushon riba e koki. Mensen, i mi ke bisa pueblo esaki, si no bin ku un solushon, komersiante ta haña nos ta hink'é den e preis. Hinkando den e preis kiko esei ke men? Si nos hinka e banking fees den mi preis, Tin un otro shete i mei di BBO tin ku bin ariba dje tambe ku nos tin ku pas'é pa boso pasobra gobièrnu ta bisa ami ta wak bo total e preis i bo tin ku paga mi e BBO. Ke men gobièrnu a buta nos skonde e shete i mei den nos preis pasobra niun hende no ke mustra malu pasobra nos ta bisa ku ta komersiante ta esun ku ta abusá. Banko ke lanta e fees. Pero banco no ta laga mi buta banking charges. So e ta bisa, no, bo no mag di but'el, si no nos ta kita machine fe bo. Abo bai scondia den bo prijs, pero si mi scondia den mi prijs, mi tin cu add un otro shete tambe di BBO riba djele. Ke men, si nos no bin un solucion hopi lihe, mi ta spera cu e gobierno nobo cu a cu sinta, nos reuni hopi lihe riba e koki. Pasobra si no, tur comerciante na Aruba ta bai hinca e koki den e prijs, ta bai bin atrobe un subida substancial. Banco ta bisa, yam'é con bo kebra. Y un comerciante ke bay yam'é office gasto pa laga nos mustra malo. No, e mester ta banking fees. Nos ta cuestiona si bera maske cu nos a firma e coy, si e no por, si tur rond mundo e ta. Ke mi ta kere nos comerciante ni lo bay yama nos legal advisors cuestiona si esaki mag. Pero mi ta kere gobierno hopi lihe banco y mi ke pa banco splica mi, mi echt ke pa banco splica mi si tur caminda na Merca e goki ta legal, pakico na Aruba nos no mag. Mi ke pa banco na Aruba splica mi esey y gobierno tin cu atende ke goki lihe pasobra si no ta bay tin un subida mane bo ke yam'e bbo con cu bo ke yam'ele e ta bay ta den e prijs y ta bay ta un subida substancial pa e pueblo. Esey nos ke trece dilanti en het kort awe cu nos tin cu atende cunele hopi lihe. Mas aki un rato, estreno di Turning the Tide a laga públiko impreshoná kon e sinematografo a kapta e beyesa real di nos naturalesa, kaminda por a mira mas a fondo kon pa protegé. Tambe e buki I Door and Others, I Door and Others, lo transportá bo entre añanan 1923 pa 1950 kaminda Aruba a drenta den e mundu di aviashon. Keda ku nos, nos ta bèk mesora. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondementu di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial, Aruba Bank. Den pasado hopi ciudadano di Aruba a ricibi un condecoracion real pa nan contribucion meritorio den comunidad. E tradishon aki ta un parti importante di e selebrashon di Dia di Rei. Bo a yega di risibí un kondekorashon real den pasado? Bo ta un invitado spesial na nos Oranje Viering 2025. Registrá òf haña mas informashon via email òf bishitá e Facebook página Gouverneur van Aruba. Nos ta warda bo! Ayera den oranan di atardi na The Movies at Gloria a lansa e documentario di e proyecto Turning the Tides. E proyecto aki tin e punto principal di restaura nos coralnan mirando cu esaki a conoce un reduccion durante aña. Aruba Conservation Foundation, kende ta e organisacion tras di e proyecto Turning the Tides, crea coral artificial. CAO di ACF i tambe Wings Global Media, kende ta esun enkargá ku e kreashon di dokumentario, ta elaborá mas riba e trayektoria di e proyekto kaminda despues di dos aña a logra di finalisá. Torneo Tai ta eigenlijk e clausura nos por yama tambe, nos proyecto cu a dura dos aña pa restaura coral y mangelnan aki na Aruba. Anto esaki ta parti di e proyecto tambe pa nos por trece mas concientisacion y trece comunidad hunto pa eigenlijk inspira y forma parti tambe di naturalesa y pa yuda conserva esaki. Every part of nature, from the smallest coral to the tallest mangrove, is a promise to the future, a living testament to the importance of its care and preservation. Our world is at peril, you know, nature is really impacted by the human species. Eigenlijk ta pa touch bo curason y bo ser mas aden pa asina nos por yuda eigenlijk na conserva naturalesa. E ta cuminsa manera bo wak, nos a cuminsa cu un grupo di cuatro partners y mas y mas voluntario a join na caminda y mas compania tambe a join pa yuda nos. Dus esaki ta eigenlijk locual e ta e energia positivo cu nos kier crea pa reconoce e importancia di naturalesa, e balor di naturalesa pa nos bida y tambe asina pa yuda restaure y conserve. I think it's very important to show um, the kind of work that they're doing for the next generations to come to kind of get inspired and maybe also be activated to um, restore nature. I think there's a couple moments in the documentary that are you kind of get emotions out and those are the, the most special moments. But it was always very important for me to get close to people. I think in a documentary setting, you really need to get as close to your subject as possible. If your camera is right next to them, you're capturing it. And that, that's kind of how you get close to the people as well. And you kind of dig into their into their personalities and what drives them. That is going worse and worse and worse, or can I really maybe also make a change? Mi sa con malo e ta, con den ki estado e ta. Really was kind of shocked. A lot was uh, gone. Mayan ta nos mesun yunan, nos mesun chikitonan mester bin pa wak esakinan, konservá i preservá loke nos tin awor aki pa futuro. Tabata un momento hopi emocional, casi dos aña ta traha riba e documentario akinan y nos ta contento cu awe nos por a trece e mensahe di restauracion di naturalesa na e comunidad di Aruba. E ta trabou hopi duro, e ta rekerí hopi esfuerso, dedikashon, pashon i amor, pero mas ku tur kos e ta rekerí hende bini huntu pa por hasi e trabou aki. I mi ke duna un invitashon kordial na henter e komunidat di Aruba pa por fabor tuma un momento pa bin presensiá e dokumentario aki produsí na Aruba, filmá na Aruba, pa Aruba. E ta e ta estrená dia 31 di yanüari, dus mañan, pa dos siman te dia dieskuater di febrüari na The The Movies at Gloria, na Renaissance Marketplace i tambe na Principal, dos biaha pa dia. I di bèrdat e ta algu ku bo no por pèrdè. Si. No ta tur hende ta conecta cu naturalesa, pero mi ta kere cu e documentario aki si lo move bo pa pa stima nos naturalesa. Aruba ta hopi bia, nos no ta para keto, nos ta gusta compara Aruba cu otro paisnan hopi grandi, por ehempel un Africa unda bo tin bestianan grandi cu bo ta waya olifante etc. Pero na Aruba nos ta bisa na Aruba nos tin the tiny 100. Si bo bai poco poco, si bo tuma bo tempo, bo ta wak asina hopi bunitesa di flora, fauna, cu tin biaha bo ta keda hopi sorprendi y ta echt keda na cada un di nos pa tuma e tempo ey di berdad y drenta naturalesa, bai cana un rato, e ta pone bo sinti calmo, e ta ground bo, pero tambe pa bo sa cu eigenlijk naturalesa ta parti di nos como hende humano. Y ora tin oportunidad, haci trabou boluntario. Nos semper ta pone e tipo di yamadanan akinan riba nos Facebook, follow nos riba Aruba Conservation Foundation y pa cualkier trabou boluntario nos semper ta mas cu open pa welcome diferente hendenan. Zo hadden we het bedacht. Oei, boom. Racing my heart a little actually. But I think there's always glimmers of hope, and I think this project is definitely one of them. Every individual has the power to contribute to the restoration of our natural world. Change starts today, and together, we're turning the tide. Señor Mauricio Boekhoudt a presenta un buki nobo pa e publico riba historia di aviacion di Aruba den añanan diesnuebe bintitres pa diesnuebe sinkuenta na Biblioteca Nacional di Aruba. Señor Boekhoudt ta indica cu a tuma basta tempo pa caba e buki pa motibo cu mester a investiga basta profundo pa e datonan den e buki ta autentico. Awe nos ta kina na Biblioteca Nacional pa lansamento di e buki Idor and Others, un buki skibi pa señor Mauricio Boekhoudt, un profesional den e area di aviacion. E buki ta relata e historia di aviacion di aña diesnuebe bintitres te aña diesnuebe sinkuenta y pa e poco cu nan a lesa pa nos di e buki, sinceramente e ta mustra hopi hopi interesante. Mi ta felicita señor Boekhoudt cu esaki, mi ta gradicié. Mi ta gradicié. Ku el a pone nos historia riba papel, e historia di e periodo ei di aviashon riba papel, pasobra mi ta kere ta hopi importante pa nos futuro generashonnan tambe sa nos historia pa nos sa unda nos ta bai. Des un danki pa e trabou, e ta un legado ku e ta laga atras pa nos generashon i futuro generashonnan. Mi ta sumamente contento di por a forma parti awe di e desfelo di e buki, e presentacion di e buki cu ta conta e historia di loke ta trata aviacion na Aruba y mi kier a cuminsa na felicita señor Mauricio Boekhoudt pa e tremendo trabou cu el a haci pa documenta e historia di aviacion ampliamente y tambe corecto pa asina kinan tur hende cu ta interesa den e mundo di aviacion por lesa den lesa di esaki pa mira con Aruba a desaroya a traves di aviacion y mi ta kere esaki tambe ta un highlight di tur e profesionalnan di tur e Arubianonan cu ta dedica nan mes tambe pa den e mundo di aviacion pa asina ki nan Aruba por sigui prospera. Hopi biaha tur hende ta kere cu loke ta trata aviacion ta solamente avion y pista, pero nos no ta tene den consideracion tur e profesionalnan local cu ta duna alma y cuerpo pa asina ki nan nos por cumpli cu tur e requisitonan internacional, pero tambe pa por carga economia di Aruba. For di comienzo caba mi a cuminsa pensa e bin cu idea pa traha riba e buki aki. El a tuma mi bastante tempo pasobra bo tin cu investiga y keda investiga pa bo tin toch datonan autentico y esey a tuma basta tempo. Fuera di esey e loke a tuma mi hopi tempo tambe cu mi ta usando literatura y potretnan di instancianan y pa tur bo tin cu pidi permiso. Y mi tin cu bisa cu di tur instancianan cu mi a pidi permiso mi a haya nan. Dus p'esey mi ta sumamente contento cu e sosten cu mi a haya di diferente fuente. Na Aruba aki esnan cu a yuda mi hopi ta Setar NV, Unoca y tambe Triple A, pero tambe hopi personanan individual cu ta trahando sea na Archivo Nacional, cu ta traha na Biblioteca Nacional y naturalmente manera nos conoce Gobernador. Agustin Vrolijk ku tambe ta un eksperto riba su ramo. E tambe a yuda mi hopi pa realisá e buki aki. Aktualmente mi no tin un akuerdo ainda ku biblioteka, ku bukhandelnan, mi a kombersá ku nan kaba sí. Desde e siman benidero lo mi konkretisá e areglo pa nos tin e bukinan tambe disponibel na bukhandel. Pero awor aki nada mi tin mi website ku ta idoraruba dot com, tambe tin e Facebook page ku ta yama Idor and Others. Entonces si bo bai riba e Facebook page ei òf bo manda mi un mensahe riba e website, mi ta mas ku kontento pa hasi entrega di e buki personalmente na bo persona. Dus e ta e ta optenible kaba, awor aki nos a kabi lans'el, dus mi ta spera ku e kai den bon tera serka nos lektornan. E televidente Lotto Cambiando Bida kier a informa bo cu e Mini, Mega y Mega Plus a keda den un biaha mas. Esey kier men cu e jackpot miyonario ta sigui crece y abo tin un otro chance pa bira e prome miyonario pa aña 2025 cu Lotto. E siguiente sorteo pa Mini Mega lo ta djamarzo awor dia 4 di februari y e Mini Mega lo ta na un miyon florin Y mientras cu dos florin mas bo tin e chans pa gana un punto seis miyon florin. No lubida di cumpra e ticket na bo rebendedor preferi pa asina bo ta den wega pa e premio miyonario di loto djamars kuater di februari. Asina ta zorg pa bo liña ta na awa. Y asina mes mesora nos ta continua y aki orando tur detaye ta cla pa Road to Pro organisa pa Bushiri Karting, Speedway y Aruba Racing Academy y tambe den International Pintura Ku ta ta bal dje sinku dòler, awendia ta bal dje sinku mion dòler. Ta spekulá ku e ta un di e artistanan renombrá mundialmente. Keda ku nos, no bai un kaminda. NV Elmar ta presenta Festival di Tumba 53 djasabra prome di februari den Balashi Beer Garden cu un total di nuebe banda, diescinco tumba plus tres tumba loco pa forma un anochi di ambiente gozo y den clave di tumba. Adkeri bo entrada via di Pay dot Away, Hamaca Sidewalk Cafe, Local Store, Serka tur partisipante, komo tambe na Paradera i Curaca Bay Gas Station pa unikamente 25 florin. Un anochi elektrifikante, desbordá di tumba ku ta bati den tur skina i a kaba for di shete or di anochi. Djasabra, promé di februari, den Balashi Beer Garden, edishon 53 di Festival di Tumba, presentá pa NV Elmar. Danki Aruba! Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Bon dia, mai. Kon bai? Bon dia, mi yu. Kon bai? Bon. Bon, dikon mai so ta ku e baby kiden? Sí, mi so ta kuné kiden. Anto kiko? No, ho. Nos a bin pa spuit. Nos ta kla pa spuit paden. Anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so. Ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikitu. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Televidente danki pa keda ku nos y durante un anochi special organisa pa Arubaanse Voetbal Bond a haci entrega di e badge oficial di FIFA na e tres arbrito di Aruba. Despues di basta preparacion intensivo Ricangel de Leza, Jade Salamatin y tambe Tristan Vermeulen awor ta aparece riba e lista internacional di refereenan di FIFA. okashon hopi spesial. Nos tur sa ku tur aña FIFA ta anunsiá e rèfrinan di kada federashon ku ta subi e lista di rèfri internashonal. Nos tur sa e último dies añanan nos tabata tin tantu Ricky De Leza komo Jade Salamantin riba e lista. E aña aki a bira hopi mas spesial, aso a bin un aserka, un hóben, Tristan Vermeulen, ku un rèfri a kuminsá dos aña pasá, pero mirando su prestashonnan a duna un bon impreshon na e instruktornan di FIFA. I esei a pone tambe ku pa e aña binti binti sinku nos ta bai tin tres rèfri riba lista internashonal, di kual señor De Leza ta komo sentral i e dos asistentenan ku ta Jade Salamatin i Tristan Vermeulen. Wel, ami ta hopi orguyoso. Nos a lucha duru pa basta tempu kaba. Nos tin shete aña ku nos no tabata tin un trio i awor aki nan ta prome biaha despues di tantu tempu ku nos tin un trio atrobe. I esaki ta danki na nos trabou duru ku nos ta desplegá i ku tambe ya e empeño di e rèfrinan mes tambe. E ta hopi aña di esfuerso, vooral ora bo tin ku hasi e parti físiko, manera nan ta bisa el ora bo ta di FIFA. E parti físiko ta bo pasport, dus si bo no logra e físiko e ta bira hopi difísil pa bo kai den aanmerking pa subi e lista di FIFA. Dus e parti mas mas duru eigenlijk fuera di sa tur e reglanan, e parti mas difísil ta mantene bo kondishon físiko i sigur mas aña pasa e edat ta bai kontra kontra bo tambe, dus e ta bira un esfuerso un tiki mas grandi pero. For di 2015 te ku awor aki, esaki ta bira e diesun aña ku mi tin e badge di FIFA. Dus te ku awor aki nos ta manteniendo e kondishon i e rekesitonan ku ta rekerí pa bo ta un referee di FIFA. E ta un esfuerso hopi hopi pisá. Mi a dediká mi mes na djele. Mi ta un persona ku una bes mi sèt mi mind riba un meta, mi ta bai p'e 100%. Mes ku mi a hasi p'esaki, una bes ku mi wòrdu yamá dor di api, Api a aserká mi a bisa mi si mi ta interesá. Mi di, Bo sa, mi ta bai check it out. Mi a check it out, anto una bes mi a gusta, mi a wak e e meta ku mi por yega na dje, mi a wak ku mi por yega na algu grandi. Anto mi di, Bo sa, mi ta bai p'e 100%. Si mi logra, mi a logra. Si mi no logra, mi ta bai p'e siguiente kos. Pa mi e ta ta un logro largo, hopi bon pa mi mes, dor ku e ta no ta un o dos, pero djesun aña largo mi mester a dediká mi mes pa e e funshon aki i mi a logra i ban wak kuantu aña mas. Ku mi tin ta boso pone boso tempo, dus zorg pa boso ta fit, boso sa boso reglanan etcetera pa mi ta spera un dia mi wak mas refri tambe subi lista y ya y p'esei mi ta hopi hopi contento tambe di tres a logra y e ta e futuro tambe no, dus ami ku Ricky ta bai mas pa aña pero nos no sa cuanto dus ban wak. Den un entrevista cu Jean Pierre Faro di Aruba Racing Academy ta elabora riba e caredanan cu ta organisando den fin di siman awor. Esaki ta cu meta di yuda e ganador yega na un nivel profesional den exterior. Tambe señor Faro ta elabora kico tur e organisacion Aruba Racing Academy ta ofrece na hobennan cu ta desea di participa di den e deporte di karting. Well, e Racing Academy ta esey, e ta bo ta paga un monthly fee, e ta 150 pa luna. Esei nos a tene aña pasá, lo a subi un tiki. Pero nos ta zòrg pa e muchanan tin un kart pa kore, safe. Nos a siña nan e safety di e racingnan. Despues ora nan bai mas leu nos a siña nan kon pa kore, tuma e bògt, kon pa primi e tròt, kon pa primi e brek. Dus nan ta un monthly fee anto all in nan ta bin siña kon pa kore e kart. I si e gusta, manera mi bisa hopi biaha mucha ta kuminsá ku algu, asina nan ta bisa nan ta gusta mas. Pero si e gusta, anto eri nos ta kina nan pa yuda nan, fasilitá nan pa kumpra un kart. Danki na Jossy Motors ku ta support nos masha hopi mes i Honda i tambe Bushiri ku ta yuda nos ku nos tin e kartnan ku nan por kumpra un kart kinan mes i nos ta yuda nan pa make sure ku nan kumpra e konan korekto. Karting bèrdat nos ta bisa e tin e tin un porte ku tin su kosto kuné pero ku sabiendo ki pa hasi kon pa hasi drecha diferente piesanan nos ta yuda otro ki bo masha hopi mes e ta yuda mantene e kosto abou anto asina tur hende por disfruta di e kart. Weekend awor boso tin boso prome carera di aña binti 25. Conta mi di kidishi. Esey ta nos prome carera di Road to Pro. E ta shete carera, shete weekend nos bay tin durante e aña kinan. Sorry, disculpa, nuebe carera. Anto e ta un un series cu ta bay feed into un ladder program. Kico esey ta? E personanan cu gana den e series akinan, nos bay tin tres sienta, ta haya un chance pa bay test na Merca den un formula car. Anto einan ta caminda cu e persona cu gana full e series, dus tur tur weekend tin e amount de punto cu el a gana. Nos ta hiba e Merca e siguiente aña 2026 pa nos test den un otro categoria, categoria mas halto, cu ta sigui krese. Dus nos ta kuminsá den Formula, kuminsá Formula Open, asina sigui bai sigui bai Formula Mazda asina. Dus esei ta e series akinan. Anto kiko ta pasa, diferensia di e aña akinan ta ku nos a strukturá tur kos. Dus nos a usa reglanan di SKUSA ku ta Superkart USA. Nos a sera e e areanan ku ta restricted, no ta ken ku ta por just yega yega pista. Safety ta e number one thing ku nos nos a zòrg p'e. Pasobra kòrda bon, ta un karera ta, e outonan por bai entre shen, shen i sinku kilometer pa ora riba un stretch, depende e kategoria. Dus nos ta make sure ku tur kos ta nètjes op rei, anto ke ta fair tambe. Dus nos ta check, nos tin un technical inspector ku ta make sure ta check e motor, ku tur motor ta igual, ku no tin cheating pa pa haya ventaha aki aya. Dus e e bataya ta bira riba e pista, kaminda ku driver skills ta loke ta bai konta un gran parti. Ki kon ki dia ku di ki dia kareda nan ta, di ki ora pa ki ora? Nos ta kuminsá djasabra, ocho ora i mei mainta ku practice. Mainta practice, despues di merdia nos ta kuminsá ku heat uno ku ta e kareda, ègt kareda mes. Despues ta bai pa qualifying, sorry, qualifying despues bai pa heat. Despues djadumingo ta kuminsá atrobe ocho ora di mainta, nos ta kuminsá ku warm up sessions di tur e kategorianan. E ta bai den un heat atrobe, bai den pre-final, final. Nos te awoki nos estimation ta e ta kaba pa sinku ora djatardi, kareranan ta full concluded, trofeo, seremonia ku tur e konen. Dus nos ta ègt, nos ta post tambe riba nos social media ku ta Aruba Racing Academy 297 riba Instagram. Nos ta post tur e informashon einan pa hende sa eksaktamente ok tal ora tal kos ta pasando, tal ora tal kos ta pasando pasobra pa nos kania nètjes. I djasabra promé di februari pa sinku or di atardi Fundashon Motor Unit Aruba huntu ku JP Visser Orthopedic Technical Center ta organisá un evento spesialmente pa mucha hóben i adultonan mayor ku un limitashon físiko. E distansia ta seishen meter i por bai ten un ruta máksimo di mil i doshen meter. E evento ta kuminsá na Paradera patras di e Santana na e altura di ofisina di JP Visser Orthopedic Technical Center. Asina ku esaki ta di dos aña ku Volunteer Motor Unit ta organisá su evento anual pa rekoudá fondo pa Volunteer Motor Unit mes. Nos ta un grupo di biker voluntario di diferente club di Aruba ku a uni pa un meta komun ku ta tene partisipantenan durante maraton, kaminata di sinku kilometer etc. Mas safe posibel riba kaminda. Pasobra mayoria di eventonan aki ta riba kaminda públiko. Anto aña pasá nos hasi promé evento, nos a haña koperashon tremendo di Visser Orthopedic Technical Center, señor Jean Pierre Visser, pa nos a saka e kareda di aki dilantinan. Anto e ora nos a bisa e di dos aña nos ta hasié meskos, pero Jean Pierre a bin ku e tremendo inisiativa what about nos inkluí e personanan ku tin sierto limitashon físiko. Un djis Jean Pierre ta elaborá mas riba esei. Anto e ora nos a brasa e idea di biaha, nos a. Planié, nos a wak ku nos ta hinké den otro, anto el a bira ku awo djasabra, dia un di februari atardi, pa sinku or, sinku or i mei, nos ta hasi un kaminata spesial pa e personanan ku limitashon físiko por partisipá. E no ta bai tin un premiashon, no ta bai pa pa ken ta yega promé, ta bai pa nan tambe ta inkluí. Pasobra hopi di e hendenan aki, ora nan pèrdè un pia òf nan tin mester bisti un protese òf no por kana bon, nan no ta partisipá tantu na e parti di moveshon. Anto e ora. Huntu ku e evento aki, Jean Pierre huntu ku Volunteer Motor Unit ta desea pa stimulá esaki bou di nan. Anto dia un atardi ta esun pa e personanan ku sierto limitashon físiko, anto dia dos ku ta djadumingu mainta seis or, esei ta e walk and run di seis kilometer mes di Volunteer Motor Unit. Esei ta bai pasa ful den área di Paradera. Nos ta sali for di e kaminda di Paradera ku ta bai direkshon Babijn. Nos ta pasa krusa i drenta Bloemond Tamarin, bai direkshon Sero Pita. Na Sero Pita e ta bai direkshon pabou, pasa banda di e krematorium di Olive Tree mi ke sa yam'é, bai pasa banda di Gasibari, bin bèk nòrt, bin kaba bèk dilanti Visser Orthopedic Technical Center. Aña pasá ku nan hasi e ta un ku ta hopi great mes ku mi wak m'a partisipá òf m'a yuda ku dus e organis un tiki di e organisashon dus gewoon pa e set up di mainta m'a haya asina asina interesante i tòg tur e moveshonnan di e hendenan i tur e voluntarionan ku ta bin yuda. Dus m'a dun mee un tiki ku nan. M'a haya esei hopi asina leuk. Anto e aña aki nos ta nos ta selebrá nos bintisinku aña di eksistensia. Dus dor di esei tambe nos a m'a pensa pa forma i organisá algu pa e hendenan ku speshalmente dus mester di dus un hulpmiddel. Dus tur esunnan ku ta mará pa un òf otro motibu mará na un hulpmiddel, e por ta ròlstul òf un protese òf un ortese òf kiko ku di aparatonan ku ta. Dus nos a organisá algu asina pa nan. Dus e ta un mas kòrtiku, Dus e no por ta asina largu, dus nos a pensa di hasi el dus un kilometer of un tiki mas ku esei. Nos tin 85 hende ya kaba ku nos a yama awe nan personal i nan a nan a dus a rekonfirmá ku nan ta bai bin. Dus nos ta verwagt ku tin mas ke esei ainda. M'a splika tur e hendenan ku nos a yama, nos ta wòrdu spliká, ma mi sa si nan mester un èkstra hulpmiddel, bijvoorbeeld bo tin un protese pero bo no por bai Kana full e distancia, bin cu un hende pa yuda bo y bin cu un rolstoel. Si mester un otro kruk of algo extra y si bo tin familiar, dus tur ta welkom. Dus nos ta invita henter e pueblo di Aruba pa bin mustra support na Volunteer Motor Unit tambe. Anto si bo a registra, bay paga pa bo no keda afo. Paso si nos hit e number 700 di pago, nos no ta habri mas bib, ta te 700 nos ta bay. Bebe alkohòl, pero moderá. Esei por, den todo kaso tin un manera nobo ku hopi ta purbando den bar i nightclubs pa asina no bebe di mas i gosa huntu ku amigunan i keda konsiente. E inventor di e sistema aki a yam'é Zebra Stripe, ku a hiba su kreador na un negoshi di bebidanan sin alkohòl ku awendia ta balorá na 23 biyon di dòler. Nos kolega Ann Stewart di CNN tin un reportahe. Mira koki! Mira koki! Mira koki! A drink in the pub is at the heart of British culture. But the way people drink is changing. To survive, the industry needs to understand how. Apparently, people zebra stripe. What is zebra striping? I don't know. Is it the thing you put on a black and white horse? Some form of dance? No. What I would imagine is paint something in black and white, but apart from that, I don't really know. So say you're going to start the night drinking beer. This would be your black stripe. Then your next drink would be non-alcoholic. We have a non-alcoholic gin and tonic here. This is your white stripe. And then perhaps for your next drink, go back to alcohol, nice glass of red wine, another black stripe. Simple. It's a tactic to moderate drinking that's becoming more popular. More than half of US and UK consumers are likely to zebra stripe in January, and 61% are either definitely or likely to moderate alcohol this way in 2025. But are people actually using the term? I've not come across anyone saying, actually, tonight I'm zebra striping. It's not catchy. I'm here going, oh, I don't like the phrase, but I don't have a better one. But I think the, the ritual and behavior of alternating is brilliant. That's what you call moderation. Ben Branson was at the forefront of the non drinking drinks industry when Seedlip was launched in 2015, billed as the world's first non alcoholic spirit. At the time, he had a lot of pushback. This is never going to sell. This is a ridiculous idea. What is the point? We don't need non alcoholic options. And so you fast forward to there being 1,000 brands, a $23 billion category, global, growing, exciting. Diageo is now the majority shareholder of Seedlip, and all the major players are invested in the alcohol free space, promoting options for when people mix it up. We saw this play out with Coca Cola, PepsiCo, where sugar was concerned, probably back in the, in the 90s. The big companies see what's going on, I'm sure. I don't think they're worried. I think they are just working out how and where and when to, yeah, to get involved. Zebra striping as a term may still be earning its stripes. Not everyone is convinced. You have an alcoholic drink, then you have a non-alcoholic drink, then you have an alcohol, non-alcohol, and so on and so forth. What is the point? But the wider shift away from traditional drinking isn't going away. Anna Stewart, CNN, London. Mira koki! Mira koki! Mira koki! Y televidente den nos segmento internacional presidente Donald Trump y presidente Nayib Bukele a tene un reunion via un yamada y a acorda cu nan lo traha hunto pa stop cu e migracion ilegal y gangnan. Ademas, venezolanonan cu ta biba na Merca ta expresa nan preocupacion despues cu a stop cu e programa di alivio migratorio crea pa Merca. Tambe autoridadnan di Merca ta continua cu e investigacion di e accidente aereo na Maryland y Un pintura ku a wòrdu kumprá pa sinkuenta dòler den un garage sale, segun ekspertonan e por tin un balor di diesinku mion di dòler, ya ku ta spekulá ku e ta un pintura di e artista Vincent van Gogh. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Welcome to another beautiful day on Friendship Island. Hello Kitty and her friends are ready for new players to join them on a video game adventure. In Hello Kitty Island Adventure, you journey to a mysterious island alongside Hello Kitty and all of her friends. You give them gifts, go on adventures, and build up your friendship with them to unlock the secrets behind the island. Previously an iOS exclusive, the game is now playable on Nintendo Switch and on PC via the Steam Game Service. We wanted to combine the life simulation aspects, so lots of cute characters, relationship building, really cozy gameplay, cooking and crafting, with the open world adventure genre. So going out into this magical world, exploring things, finding treasures, doing lots of collection and mastery work, and really exploring this sort of bountiful, brilliant area. The game lets players get creative with their character's appearance. You get to design your own Sanrio style avatar. So basically, someone who looks and feels a lot like Hello Kitty and friends, but you are your own unique character. Art mystery started at a garage sale here in Minnetonka. A simple painting bought for about $50 could be worth millions. Why? Because a team of specialists believe it's the lost work of Vincent van Gogh. In this box, an oil canvas painting depicting a man puffing a pipe at a beach. The title, Elimar. The LMI Group, an art research firm out of New York, bought this painting and believe it's a Van Gogh masterpiece. In the piece, a critical clue. Upon the acquisition of Elimar, a hair was discovered embedded in its surface. A single hair scrutinized by a team of specialists. To identify any descendants who might provide a DNA match. A detailed approach. Documented the state of the hair before, during, and after removal. And photos taken under different lights and various angles. In consultation with the Tringen Lab at Rice University, Signature Science analyzed the hair sample using the field's most advanced DNA technologies. The result inconclusive because of time and environmental exposure. But the presence of male DNA was detected. That's one of the reasons the group of specialists believe Elimar is a Van Gogh piece. And they found a finishing that he used to protect other canvases. Tras la primera llamada entre el presidente de Estados Unidos, Donald Trump, y su homólogo salvadoreño, Nayib Bukele, algunos expertos en temas migratorios consideran que este acercamiento es una señal positiva entre ambos mandatarios. Nayib Bukele puede ser un eje que apoye a consolidar agendas comunes centroamericanas para poder dialogar con Estados Unidos. Según un comunicado de la Casa Blanca, los dos líderes hablaron sobre cómo coordinarse para detener la inmigración ilegal y tomar medidas enérgicas contra bandas transnacionales como el Tren de Aragua. En la región del Triángulo Norte hay preocupación por las políticas migratorias del nuevo mandato de Trump. Esta mañana llegaron a Guatemala los primeros deportados. Estamos recibiendo a personas migrantes guatemaltecas retornadas eh, desde Estados Unidos. A estas personas se les ha brindado todo el servicio de recepción que incluye desde el registro migratorio hasta el otorgamiento de eh, algunos kits de alimentos, de ropa. La verdad que nos preocupa mucho lo, lo migratorio, ¿verdad? Sobre la reacción que ha tenido ahorita el presidente de Estados Unidos. Y estamos buscando alianzas, ideas, ¿verdad? Para poder reaccionar ante esta situación que se nos viene. El presidente Bukele no ha dado detalles sobre su agenda bilateral con el mandatario de Estados Unidos. Decenas de miles de venezolanos deben replantearse su futuro en Estados Unidos ante la anulación de la extensión de 180 días del alivio migratorio TPS otorgado semanas atrás por el entonces presidente Joe Biden. Así nos dijo esta madre, cuyos familiares están amparados por este recurso y teme mostrar su nombre y rostro. Esta preocupación es advertida por organizaciones a favor de libertades civiles, quienes expresan inquietud por el destino incierto de estos venezolanos. Vamos a apoyar todas las, iniciativas de llevar esta decisión a corte, porque la extensión del TPS para los venezolanos se da basado en el hecho de que la situación en Venezuela no solo no ha mejorado, sino que se ha puesto aún peor, que es aún más grave de lo que era. Pues está colocando como criminales a, venezolanos que han venido huyendo de una situación de grave crisis en Venezuela y pareciera que la grave crisis en Venezuela se ha resuelto, que hay un gobierno legítimo y que estos venezolanos podrían regresar a territorio venezolano, lo cual me parece sumamente grave. Mientras tanto, venezolanos y organizaciones sin fines de lucro conservadoras se han sorprendido por esta decisión. Algunos consideran injusto que afecte a todos los venezolanos potencialmente beneficiados por TPS. El hecho de que, de que haya organizaciones o no que estén apoyando o hayamos apoyado al presidente Trump no tiene nada que ver con el hecho de que apoyemos o no una deportación de los venezolanos o una deportación masiva. Simplemente queremos lo mejor para este país porque aquí vivimos nosotros. Hay mucha gente que está aquí por razones que conocemos de Venezuela y que vienen a trabajar, vienen a estudiar, buscar un futuro mejor para sus hijos. La cancelación de esta extensión pondría en riesgo a unos 600 mil venezolanos que viven en Estados Unidos. Es el reporte. Soy José Perralete de La Voz de América, en Miami para Telearuba. I'd like to request a moment of silence for the victims and their families, please. Con un momento de silencio, el presidente Donald Trump rindió honor a las víctimas de la colisión entre el jet de American Airlines y un helicóptero militar sobre las aguas del río Potomac en Washington, donde las autoridades continúan recolectando evidencia para determinar qué ocasionó el siniestro. No sabemos qué ocasionó este accidente, pero tenemos algunas opiniones e ideas muy sólidas. El mandatario responsabilizó por el accidente a los previos gobiernos demócratas, a los que acusó sin presentar evidencias de rebajar los estándares al contratar a controladores aéreos. Y hay cosas en las que hay que basarse en la capacidad intelectual, hay que basarse en la calidad psicológica y la calidad psicológica es un elemento muy importante. Trump dijo que ambas aeronaves se movilizaban en el mismo nivel. No obstante, reiteró que autoridades federales y militares desarrollarán una investigación exhaustiva. Esto mientras el secretario de Defensa, Pete Hegseth, aceptó responsabilidad del ejército en este incidente a pesar de haber dicho que el piloto del Black Hawk, asignado a la Brigada de Aviación del Ejército, formaba parte de un equipo con experiencia. Trágicamente anoche se cometió un error y creo que el presidente tiene razón. Hubo algún tipo de problema de elevación que comenzamos a investigar de inmediato a nivel del Departamento de Defensa y del Ejército. Más de 400 funcionarios de diversas agencias están desplegados en la zona del desastre. La reconstrucción del accidente y la determinación de sus causas pueden prolongarse hasta por un año de acuerdo con expertos consultados por La Voz de América. Hay variables de estudio, falta de comunicación entre las aeronaves que operan en frecuencias de radio distintas, cambio de ruta de aterrizaje, además de visibilidad. El piloto este, yo no entiendo, si estaban ellos utilizando una de estos aparatos para ver de noche, que yo lo he usado y son bastante conflictivos porque a veces te causa dolor de cabeza si hay muchas luces. Toda la zona de Washington es muy alumbrada, es luces por todos lados, parece un árbol de Navidad. Desde la Casa Blanca también declaró el vicepresidente J.D. Vance, quien criticó los estándares del personal en materia aeronáutica que fueron contratados en la anterior administración, algo que rechazó en redes sociales el exsecretario de Transporte Pete Buttigieg. Informó Celia Mendoza de La Voz de América desde la Casa Blanca para Telearuba. Y prome cu nos bay tin un noticia internacional di ultimo ora caminda un avion Learjet 55 cu ta transportando un pashent hunto cu dos dokter y algun famia cu ta a bordo a cay cerca di un mall na Philadelphia. Ta raportando cu tin varios persona morto y autoridadnan ta na escena. Nos ta tene bo informa riba nos pagina di Facebook aki un rato. Y televidente esaki tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pasobra den dje ta sigui mesora bibo y directo For di Only Fashion, Ivo y Zion Yanes tin tur e ultimo detayenan di Carnaval 71. Pasa un feliz anochi, un bon fin di siman y te un otro bia.